Ini bosku bahan-bahan untuk bikin tumisan pare sama tempe pedas asin manis.